Tsawra ai nu wa hpung masha ni hte kalang mi bai, online mungga lamang hkru nna, Karai Kasang a mungga hpe ndai online hku anhte htawn tsun lu na, ahkaw ahkang bai hkam la lu ai, shawng nnan, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Dai ni anhte n-gun atsam hkam la lu na matu, hkyen lajang da ai mungga Chyum daw hpe hti mayu ai. Shakawn Kungdawn 46, daw kaji 1, 2, 3 hpe hti mayu ai. Karai Kasang gaw anhte a shingbyi shara hte n-gun rai nga ai. Ru tsang ai aten e karum na jin nga chyalu rai nga ai. Dai majaw, ginding aga galai mat wa nna, namuk dara ka-ang na bum ni awam nga timung, hkaleng ni wung nga nna, kanawng nga ai hte, dai ni rawt hta ai a majaw, bum ni ashun nga ma timung, anhte n hkrit ra ga ai. Dai ni, ndai Shakawn Kungdawn 46 hta mahta na, ahkyen chyang da ai mungga ga baw gaw, anhte a shingbyi shara ngu ai re ai, anhte a shingbyi shara. Dai ni shinggyim masha, shinggyim mungkan, shinggyim masha sha n rai, mungkan ga ntsa asak hkrung ai, du sat du myeng mahkra yu ai shaloi gaw, yawng gaw shingbyi shara ra ai chyu rai nga ai, shamyet shanat shara yawng ra ai. Du sat du myeng n-ga shinggyim masha langai mi shangai chyinghkai wa kaw na shi hkrai asak hkrung lu ai lam langai mung n nga ai. Du sat nkau mi shangai ai hte kalang ta rawt hkawm ai, gumlawt hkawm ai, dumsu zawn re ai, gumra zawn re ai ni, nkau mi nga ai. Rai timung, shanhte mung shanhte a lagaw hte n lu tsap ai. Shinggyim masha mung dai hte maren, shangai wa hte maren, kanu gaw machyu ra ai, shingbyi shara ra ai, dai hte n-ga lam hkawm wa ai, chye tsap wa ai, mahkra kaba wa du hkra, shingbyi na shara, shamyet shanat na shara gaw ra nga ai lam re ai. Dai gaw, dai ni mungkan ga ntsa asak hkrung ai hkrung mahkrung mahkra ra ai lam rai nga ai, ngu na anhte mu lu ai hku re ai. Dai re majaw, shinggyim masha langai kaba wa ai, kungzet wa sai, ngu ai shaloi mung, ndai htani htana ngu ai, anhte kaba mat sai shaloi, htani htana ngu ai de anhte sa na shaloi mung, dai ni anhte a matu, anhte a hkumhkrang, anhte a atsam, shinggyim masha langai hku gara hku n mai du lu ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai re majaw, dai gaw shingbyi shara ra nga ai. Dai gaw hpa baw ta, dai ni anhte yawng kamsham nga ai, Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw, shangai chyinghkai wa kaw na, jau jau kaw na, htaw lup sung hku de shang ai, htani htana ngu ai de, dai ni mungkan ga na wai mat ai hpang, htani htana ngu ai, sa ai du hkra, shingbyi shara ra ai li, dai ni anhte rai nga ga ai re ai. Ya ndai Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 46 kaw yu shaloi, daw kaji 1 kaw na 11 du hkra rawng ai hpe mu lu ai. Ndai kaw yu shaloi, shi a, ndai daw kaji 1 kaw na 11 kaw yu yang, daw lahkawng hpe wa mu ai. Langai gaw daw kaji 1 kaw na 3 hta hpa baw tsun ai i nga yang, mungkan ga hte shingra ni, shingra tara, dai ni mungkan kaw mu lu ai, hpun kawa, nam maling, dai ni shinggyim du sat du myeng, shinggyim masha nga prai mahkra, mungkan aga hte shingra tara ni gaw n grin ai ngu hpe, daw kaji 1 kaw na 3 hta daw 1 hta ndai hpe wa mu ai. N grin ai lam, dai ni mungkan kaw nga nga ai, hkrung nga ai mahkra, mungkan a lamu ga mahkra, mungkan a lam kaw nga nga ai lam mahkra gaw n grin nga ai lam hpe ndai gaw, Shakawn Kungdawn sara wa htawng madun ai, ngai mu lu ai hku re ai. Lahkawng, daw lahkawng hta gaw hpa baw ta nga yang, mungkan a mungdan ni, hkawhkam hkawseng ni, kadai mung, gara mung, gara mungdan mung, n grin ai, ngu ai hpe, dai ni, ndai chyum mungga gaw anhte hpe htawng madun nga ai re ai. Dai re majaw, ndai n grin ai mungkan ga shingra tara hte n grin ai mungdan ni, hkawhkam hkawseng, up hkang ladat amyu myu, ndai ni n grin ai majaw, grin nga lu ai gaw kadai ta? Dai ni anhte a shingbyi shara linggi lunghkrung rai nga ai, Karai Kasang langai sha re ai, ngu hpe, dai ni chyum mungga gaw htawng madun ai lam re ai. Dai gaw yu shaloi, daw 1 hta, daw 1 kaw yu shaloi, mungkan a lamu ga shingra tara ni a n grin ai lam hpe yu shaloi, nang kaw shi daw kaji 2 kaw shi tsun ai, i, malai ja hti lai mu wa sai, chyum laika hta mung lawm ai, i. Ginding aga galai mat nga ai, ginding aga ni gaw galai mat ai. Ndai lam hpe tsun sala, anhte Uru Sengmaw ga du ga ni, Uru Sengmaw ga n du ga de, nang kaw mu ngai, ja, Lung Sengmaw galaw taw ni, ja maw htu hkan e yu, anhte yawng mu i, dai ni maning hkan nga ai bum ni gara de htawn mat dai re ai, anhte yawng mu lu i, ginding aga galai mat ai. Dai ni anhte n mu lu ai, ndai gaw anhte myi chyaw mu lu ai lam re i, laga n mu lu ai, law law galai mat ai, mungkan ga n grin ai lam. Namuk dara ka-ang na bum ni awam nga ai, wung wung nga awam ai nga hpe, Chyum laika tsun nga ai. Dai hta n-ga, hkaleng ni, hkaleng ni kanawng nga ai, shamu shamawt nga ai, mungkan ga, bum ni shamu shamawt nga, ashun nga ai. Dai ni mungkan ga shingra tara, mungkan ga nan mung, n grin ai lam hpe ndai shakawn kungdawn shara gaw ndai kaw tsun nga ai. Rai majaw, ning rai n grin ai kata hta nga nga ai shaloi gaw, dai ni anhte gaw shingbyi shara ra nga ai. Dai shingbyi shara gaw hpa baw ta? Dai ni Karai Kasang sha rai nga ai. Karai Kasang sha rai nga ai. Dai majaw shi tsun nga ai. Anhte a shingbyi shara hte n-gun gaw Karai Kasang re ai, Karai Kasang sha rai nga ai. Rai timung, dai Karai Kasang nan shi nan gaw da, ru tsang ai aten ni karum na jin nga chyalu re ai. Dai ni mungkan ga ashun nga ai, awum nga ai, dai ni hpungla ni ja nga ai, laru hkaleng ni hta nga ai. Rai timung da, dai gaw grin nga ai, hpa kadai mung n shamu shamawt lu ai, hpa mung n galaw lu ai lam gaw, Karai Kasang gaw grin nga ai. Dai Karai Kasang gaw dai ni anhte tsin-yam hkrum ai ni, anhte ni hpe karum na shi gaw jin jin re ai da, jin nga chyalu re ai da, kalang ta hpa baw ra nga ta, jin nga chyalu rai nga ai. Dai ni, anhte kamsham ai Hkristan ni, dai ni dai karum ai hpe hkam la mayu nga ni, dai ni anhte kashu kasha ni gaw, dai ni dai Karai Kasang karum na jin nga chyalu Karai Kasang jaw ya ai kumhpaw kumhpa hkam la na matu, anhte jin nga sai kun? Anhte a makam masham ni, anhte hkam la na makam shaga gaw jin nga sai kun? Dai ni anhte myit yu na aten rai nga ai. Dai rai majaw, dai ni anhte byin ngum nga nga ai shingra tara, lamu ga shamawt ai, dai ni tsin-yam tsindan mayak manghkang, ya anhte hkrum hkra nga ai, ali awaw, mungkan ting hkrum hkra nga ai, COVID-19 ana zinli. Dai a majaw mungkan gaw awam nga ai, laru hkaleng hta ai zawn, dai ni anhte myit masin a hkam sha nga ai, hkrit tsang ai lam ni hkrum hkra nga ai re ai. Rai timung, mungga kaw tsun nga ai Karai Kasang gaw, anhte hpe karum na jin nga chyalu re ai. Karai Kasang anhte hpe jin nga chyalu re ai, karum na re ai. Rai timung, dai ni anhte hkam la na ni, dai ni anhte makam masham jin nga sai gaw, dai ni kaja teng sha anhte kamsham ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw karum na jin nga chyalu re ai ngu hpe, dai ni htawng madun ai. Dai majaw, dai ni anhte a makam masham hpe bai dinglik yu na, aten ladaw mung rai nga ai. Dai rai majaw, ndai ana zinli byin ai majaw, anhte hkrit tsang kaba hta grau hkrit ra nga ai Karai Kasang, shi gaw mahkra hpe dang di lu nga ai lam hpe tsun nga. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte hpe karum na jin nga chyalu Karai Kasang nga nga ai, anhte a shingbyi shara nga nga ai. Dai rai majaw, dai ni anhte makam masham hpe bai dinglik yu let, dai ni jin nga chyalu rai nga ai Karai Kasang kaw na hkam la lu na karum ai lam, dai ni anhte makam masham hpe dinglik yu let, sit shang na ahkying aten re ai. Anhte shingbyi na shara re ai. Anhte akyu hpyi na matu re ai. Anhte ap nawng ai aten mung rai nga ai. Dai ni Karai Kasang hpe anhte ap nawng ga, Karai Kasang gaw akyu hpyi mahkra kamsham ai hte mahkra ap da ga, shi gaw karum na jin jin rai nga ai, ngu hpe anhte mungga hku na anhte sharin la lu ai lam re ai. Shakawn Kungdawn 23, daw kaji 5 kaw Dawi gaw tsun ai i, anhte yawng chye ai, Shakawn Kungdawn 23, Yehowa ngai sagu hpe rem ai wa rai nga ai. Daw kaji 5 kaw shi hpa baw tsun ai i nga yang, Karai Kasang a shaman chyeju majaw da, nye a gawm a kabrat nga lit ai. Nye a gawm a kabrat nga lit ai. Dawi a gawm, Karai Kasang a shaman chyeju jaw bang ya, namman jaw ya ai gawm a kabrat nga ai. Dai gaw hpa baw tsun ta? Ndai chyeju Karai Kasang kaw na chyeju karum ai, Karai Kasang kaw na jaw ya ai chyeju gawm shi ja nga ai, shi gaw hkrat nga ai, shi gaw du pru nga ai, shi ja da nga ai majaw, ndai gaw chyeju hkrat ai shaloi, shi a gawm kabrat hka re na, shi lu la ai lam hpe tsun ai re ai. Dai rai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam, anhte a makam masham lam hta, anhte a gawm gaw Karai Kasang jaw bang ya ai namman hpe anhte ja nga ai dingding rai kun? N rai gaw, ja hkrup nga ai kun? Dai ni anhte hkrit tsang nga ai lam ni, anhte kaw na Karai Kasang kaw maga de anhte man yawng mat ga, Karai Kasang maga de rai ga, tsang ai lam law law rai na re ai. Dai ni anhte chyi makaw ai majaw, yak hkak kyin dut ai majaw, amyu myu tsang ai majaw, dai ni anhte kalang kang kyu hpyi na pa malap kau ai i, Karai Kasang hpe tsun na pa naw, kalang lang aten n lu jawng mat ai, hkrit ai, tsang ai, grau law mat ai. shaloi Karai Kasang hpe pa naw anhte n dum wa ai aten ni byin chye nga ga ai. Dai rai majaw, anhte a gawm gaw Karai Kasang man de rai nga sai kun, Karai Kasang man de hpyi nem nga sai kun. Anhte Karai Kasang man de anhte a gawm hpe shadu ding ding re shaloi gaw, Karai Kasang, Dawi tsun ai, nye a gawm a kabrat nga li ai. Karai Kasang a jaw bun ai lam gaw law law htam htam re ai. Dai ni anhte ja nga ai, anhte a gawm ni, anhte a makam masham ni gaw, Karai Kasang man de rai nga ai kun, bai n-gun la let, Karai Kasang man de anhte a shingbyi shara, anhte a shingbyi lunghkrung man de anhte matut na sit shang sa wa ga, ngu na saw lajin mayu ai. Yoba a lam hpe yu shaloi mung, dai gaw anhte Yoba a makam masham hku na anhte sharin la lu ai lam langai nga ai. Yoba laika daw kaba 2 daw kaji 10 gaw, Yoba gaw anhte yawng chye ai, Karai Kasang kaw na dinglik ai hkrum ai, Satan wa ahkang hpyi ai majaw, Karai Kasang ahkang jaw ai majaw, shi machyi makaw kaba hkrum ai, tsinyam tsindam hkrum ai, matsan charen hkrum ai, grai yak hkak chyin tup ai, anhte yawng chye ai re ai. Dai shaloi shi hpa baw tsun ta? Daw kaji 10, daw kaba 2 daw kaji 10 hta shi tsun ai. Karai Kasang a lata na kaja ai hpe hkam la nhtawm, n kaja ai hpe mung hkam la na n mai a ni? N mai nga a ni? Shi tsinyam tsindam hkrum ting ana byin ai kru chyap nna, manu mana n chyi n mu hkam sha ai, shi kaw lu ai lam mahkra tat mat sai, hpa n nga mat sai. Di hkum nan mung n chyi n mu hkam sha nga ai ten, dai shaloi shi tsun ai, Karai Kasang kaw na kaja ai hkam la lu ai, n kaja ai hpe mung hkam la na n mai nga a ni? Dai ni anhte kaw kalang lang shaman chyeju law law hkam la ai, machyi makaw tsinyam hkrum wa shaloi gaw, ndai hpe hkam la na n mai nga a ni, nga na Yoba htai i? Dai lam hpa baw tsun mayu ta nga yang, Yoba a makam masham hpe tsun mayu re, Karai Kasang hpe galoi n shut ai, galoi mung Karai Kasang hte shi rau nga nga ai hpe tsun ai i? Karai Kasang hte rau nga nga re majaw, tsinyam ma hkrum hkrum, pyaw ai ma hkrum, kaning sawn ai ma hkrum hkrum, hpa n tsang ra ai ngu hpe shi kamsham ai. Dai re majaw, shi gaw aloi sha tsun ai i, ndai ga hpe, n kaja ai lam ngai kaw du pru wa yang mung, hkam la na mai nga ai. Hpa majaw, shi Karai Kasang hte rau anga nga majaw re ai. Yak ting, pyaw tim, Karai Kasang hte shi arau nga ai shaloi gaw, ndai lam ni shi hpa mung n tsang ai, ngu ai, shi a makam masham lam rai nga ai. Dai re majaw, tsawra ai nu wa ni e, anhte ya na ladaw langa yak hkak kyin tut nga ai ten hta, anhte yak tim pyaw tim Karai Kasang hte rau rai ga, shaloi anhte kaning sawn ai hpe mung anhte n tsang na na re ai. Karai Kasang gaw anhte hpe karum na jin nga chyalu re ai, ngu hpe anhte chyum mungga hku na anhte sharin la lu ga ai. Dai re majaw, Karai Kasang hte arau hkawm sa le, kaning sawn ai rai tim, anhte tawt lawt kawt lu na re ai. Dai hpa kaw na anhte sharin la lu ai lam re ai. Ga shadawn hku na Luka laika daw kaba 8 daw kaji 43 kaw na 48 kaw yu shaloi, ndai gaw, 12 ning tup sai htaw ai num a lam hpe anhte mu lu ai. Yesu hte sape ni sa wa shaloi, lam kaw masha grai matsut ai. Dai kata kaw ndai sai htaw ai ana, gara hku si si tim n lu ai, 12 ning tup sai htaw ai ana lu ai num masha wa shang wa, bang wa, ngu gaw, npu hku na ashep shang ai, Yesu a palawng hpe sa hkra ai. Ngu ai gaw, dai ni Yuda htung hku yu shaloi gaw, ndai Yesu a makau de gaw, kadai la, kadai num mung n mai sa. La ni sha nga gaw, ndai num wa ana byin nga ai, machyi hkrum nga ai num wa, taw, marawt shang nna kata gaw, taw, palawng ban byau nga hte maren, taw, hti ga marawt hkawm na shang ai madang rai nga ai. Taw, sa na palawng ban byau shi sa hkra ai. Shi a makam masham mung Yesu a palawng hpe hkra yang shi mai na re nga hte maren, sa hkra hte maren, shi mai mat ai. Dai loi Madu Yesu tsun ai, "Ya ngai hpe kadai wa hkra ta? Ngai kaw na atsam pru wa ai, power, n-gun pru wa ai hpe ngai chye nga ai, kadai hkra ta?" Sape ni tsun ai, "Madu e, daram law ai kadai mung hkra nga le, n re da, ngai kaw na atsam pru wa hpe ngai chye ai." Shaloi, ndai machyi hkrum ai num gaw rawt nna, "Madu e, ngai rai nga ai." Shaloi Madu Yesu ndai wa hpe hpa baw tsun da, daw kaji 48 hta tsun ai. Yesu gaw, "Shayi sha e, na a kamsham ai gaw nang hpe shamai ya nit dai, ngwipyaw ai hte wa nu, wa u," tsun dat ai. "Na a kamsham ai gaw nang hpe shamai ya nit dai," Yesu tsun ai. Dai ni anhte kamsham ai hte Madu mang hte sit shang yang, Madu gaw anhte kamsham ai hte ap nawng yang, kamsham ai hte akyu hpyi yang, Madu gaw shamai ya lam hpe anhte mu lu hku re ai. Na a kamsham ai gaw nang hpe shamai ya nit dai. Dai ni anhte a Karai Kasang gaw anhte hpe karum na jin nga chyalu, anhte hpe shamai ya na jin nga chyalu re ai, anhte hpe lakawn na, anhte tsin-yam kaw na shalawt na jin nga chyalu re ai. Dai ni anhte makam masham hpe bai dinglik yu let, ndai tsin-yam kaw na Karai Kasang a shamai shatsai la ai, Karai Kasang kaw na lahku la ai, Karai Kasang kaw na anhte hpe shaman ya ai chyeju hkam la lu ai ni anhte tut na, ndai sa wa na matu makam masham hpe anhte dinglik yu ga. Daw lahkawng hta gaw, dai ni mungkan a mungdan ni n grin ai lam hpe tsun ai. Daw kaji 6 hte 7 hta hpe hti mayu ai. Masha amyu ni gabrawng nga masai, mungdan ni shamu shamawt mat masai. Shi gaw shi a nsen dat dat nna, ginding aga byawng mat sai. Zawnawng zawa up ai Yehowa anhte hte rau nga nga ai. Yaku a Karai Kasang gaw anhte a langchyi rai nga ai. Dai ni anhte mungkan ga, mungdan ni shamu shamawt taw nga ai. Mungdan ni shamu shamawt ai. Gara mungdan, dai ni hkawhkam hkawseng ni, pan hte pan labau kaw yu le, gara mung n grin ai, gade hkyik hkam ai mung lai mat ai sha re i, gara mung n grin ai. Dai rai majaw, Karai Kasang gaw grin nga ai, Karai Kasang gaw grin nga ai. Dai majaw, ndai mungkan a majan ni mahkra hpe agrawp kau ya, shazim kau ya lu mung Karai Kasang sha re ai. Dai ni anhte mungdan anhte yawng chye ai, February praw ngai kaw na byin ai, ndai masa, ya mung 2023 du hkra up na, naw galaw na, nga na shi tsun ai. Anhte a mungdan masa yu sai mung, anhte grai myit tsang na zawn re ai. Dai masa hta dai ni ana zin ni bai hkrum hkra, ning re masa kaw byin taw shaloi, dai ni anhte myit yu yang grai n hkawn lu na zawn re ai. Chyum laika gaw tsun taw, Karai Kasang tsun taw nga ai gaw, ndai mungdan galoi yawng agrawp kau lu ai gaw shi sha re ai, galai shai lu ai shi sha re ai. Dai rai majaw, dai ni anhte myit tsang nga ai lam, anhte hkrit tsang nga ai lam mahkra hpe lajang ya lu ai, anhte a shingbyi shara langai sha nga ai. Dai Madu hta mahkra ap da na lam re ai. Anhte myit ru shoi hpang, anhte sha hkrum hkra nna, anhte mahtai n lu shapraw ga ai. Mahtai lu jaw ai gaw Karai Kasang shi sha rai nga ai. Dai majaw Madu hpe kamhpa na, Madu ban e sit shang na, shingbyi na gaw, anhte a madung, anhte a makam masham lam, ndai gaw madung rai nga ai. Daw kaji 10 hta tsun ai, amu sha nga mu, ngai Karai Kasang rai nga ai chye mu, amu sha nga mu. Karai Kasang nga nga ai, dai majaw anhte myit n tsang ra ai lam hpe tsun ai. Amu sha nga u, shi hpa tsun ai ta? Hkum hkrit, hkum tsang, hkum kajawng, hkum kabrawng. Shi ndai hpe tsun ai, amu sha nga mu gaw, makam masham hta kup kup rai nga mu, makam masham Karai Kasang hpe mahkra ap da u hpe tsun ai. Anhte hku na kajawng kaja, kabrawng kabrang, hkum tsang ai lam, myit kahpra ai lam, shamu shamawt ai lam, anhte gade galaw timung, hpa n dang di lu ai. Mahkra hpe kaja teng sha galaw lu ai, mahkra hpe shazim lu ai Karai Kasang re ai. Mani mana shabyin ai lam, dai ni hpawt ni kalang ta simsa ai lam, mung pyaw wa nna, mungdan hpe galai shai lu ai mung Karai Kasang sha re. Dai rai majaw, Karai Kasang hpe anhte mahkra ap da ga, shi mahkra shabyin ya na re ai. Kamsham ai myit hte anhte myit mada nga na, dai gaw dai ni anhte kamsham ai ni a matu ahkyak madung kaba rai nga ai. Shakawn Kungdawn 27 daw kaji 14 hta mung ning nga ai. Yehowa hpe myit mada nga u, dakran nga nna, na a myit masin dakring nga u, rai sa, Yehowa hpe myit mada nga u law. Dai ni anhte kamsham ai Hkristan asak hkrung lam hta gaw, myit mada ai hte asak hkrung na lam re ai. Dai myit mada gaw kadai ta? Yehowa Karai Kasang hpe myit mada na, dakran nga u da, dakran nga u gaw manu mana shaja nga na bai tsun ai, n dang na zawn zawn re shadu ai. Rai timung, dai hpe dakran nga, dakring nga, shakut na re ai. Dai gaw hpa ta, makam masham re ai. Dai ni anhte myit chyi makaw hkru ga, ngai n lawt lu sai, kun, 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 ngai ngu hku n re sha, Karai Kasang hpe ap da u. Karai Kasang naw shalawt na nga yang, Karai Kasang shalawt na re ai. Karai Kasang hpe mahkra ap u. Karai Kasang e, ngai naw shalawt mayu, ngai hpe naw galaw, ngai hpe naw hkye la, ngai hpe naw Karai Kasang a magam bungli hta naw, Karai Kasang hpung shingkang a matu naw jai lang rit, Karai Kasang hpung shingkang a matu naw hkrung na ahkang jaw rit, Karai Kasang kaw ap nga, Karai Kasang gaw shabyin ya lu ai lam re ai. Dakran nga ga, dakring hkra shakut ga, anhte a galaw ai lam law law, Karai Kasang gaw shi jin jin rai nga ai, nga hte maren, dai ni anhte a makam masham lam ni mahkra, myit mada ai hte Karai Kasang kaw na anhte a shingbyi shara, anhte a atsam marai, anhte a byin mayu ai lam ni hpe myit mada ai hte shawng lam de, dai ni anhte a mungdaw mungdan, dai ni mungkan a shingrin nga pra masa tara ni mahkra a hpe dang di lu ai gaw, dai ni Karai Kasang sha re ai majaw, anhte a shingbyi shara Madu Karai Kasang hpe anhte myit mada ai hte, kamsham ai hte, matut na anhte a asak hkrung lam hta, makam masham hta ngang ngang kang kang rai nna, matut na shingbyi shara Karai Kasang hta manoi ai hte, matut na asak hkrung sa wa ga, ngu na, Karai Kasang a mungga hpe ndaram mi n-gun jaw law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya nga u ga. Sumsing lamu ginding aga nga yawng a hkra, tung madu hpung hkrung yawng hpe hpan majang tawn da nna, anhte hpe galoi mu yu nhku nga nna, galoi mu tsawra n-gun jaw ya dinghpring nga ai, zaw nawng tsaw wa u ai Yehowa Karai Kasang a hte wa e. Dai ni Madu shaning, 2021 ning, August shata praw 8 ya shani, Madu hkrung rawt wa ai chyoi pra laban shani, Bethela Htingnu hta, Bethela hpung masha hte rau rai na, ndai ram mi du sa na, Karai kaw akyu jawm hpyi nga ga ai law, hkap la na shaman la ya rit. Lai wa sai bat mi tup hta mung na wa up bap sun ai makawp e, anhte Bethela hpu hka hpung masha ni, lu lu ga ai, lu sha ai, lu bu ai, lu hpun ai, langai hte langai mung hkrum shaga lu ai, langai hte langai mung lar magam bungli lu galaw ai, hkru hkru kang kang tit tit lu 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 sha ai. Dai gaw Karai Kasang a shaman chyeju san san sha rai nga ai. Ning rai shaman chyeju n hpaw n ya lu nga rai timung, anhte gaw shinggyim masha shinggyim hkumhkrang rai nga ai re majaw, n dum shami shut chye ai, dum nga len shut ai, hpung a kanu ga hpe tsun shut shaga shut ai, ndai zawn re mara law law lu nga ga ai. Ndai zawn re mara mung bai kahtap galaw law, bai kahtap galaw law, n byin shangun u ga, sadi sahka de chye nga lu ai atsam marai mung, Karai Kasang kaw na jaw bang ya rit ngu na mung akyu hpyi nga ga ai. Karai Kasang wa e, ya ten hta anhte Bethela buga hpung hta hpung dinggaw 300, hpung masha 3000 jan rai sai, ndai hpung masha 3000 jan hpe yu nu lahku nga ai hpung a kanu kawa ni, hpung sara ni, hpung tau ni, lawk lit hkam ni, ramma ningbaw ni, hta sha n-ga, num komiti, la komiti ngu na hpaw dingdang nga ai, ndai gaw mu gun masha 60 ram nga ai. Ndai shada da hkungga lara hte galaw sa wa ai magam bungli mu, dinghbu dingbyen makau buga hpung de anhte buga hpung hte yu na kasi kamang lu la lu ai atsam shapring shatai ya rit, ngu na mu, ja ja ding ding akyu jawm hpyi nga ga ai law. Karai Kasang wa e, hpung masha 3000 jan hte yu nu hku nga ai sara ni nga let, ndai sara ni ntsa hta shaman ya rit. Anhte hpung masha hte grau grau na, tsit lali ai, wa shat tu ai hka kau hte anhte hpung masha hte woi sa wa lu ai atsam marai, shapring shatai ya rit. Anhte hpung masha ni mu dai mungga hpe hta la na la, hkan sa nna, makam sham hta mung kri dung lu hkra, hkan nang hkan sa lu ai atsam mung Karai Kasang kaw na mung jaw bang ya rit, ngu na mung akyu hpyi nga ga ai. Karai Kasang wa e, ya ten hta anhte hpung masha ni nkau mi, machyi makaw rai, yu ra kaw na mung n lu rawt re ning rai, hpung masha ni mung law law nga nga ai. Ndai zawn re hpung masha ni ntsa hta mada mara ra rit, mai tsai wa lu ai atsam shapring shatai ya rit, ngu na mung akyu hpyi nga ga ai. Karai Kasang wa e, nkau mi, Karai Kasang n ra sharawng ai magam bungli ni galaw hkrup ai, asuya hte nhtan shai magam bungli ni galaw hkrup nna hkyuk htawng rawng nga hpung masha ni nga nga ai. Ndai zawn re hpung masha ni ntsa hta mada mara ra rit, pru wa lu na atsam rai Karai Kasang kaw na jaw bang ya rit. Shanhte mung galaw shut kau sai re majaw, kaja kaja sha ndai myit malai lu nna, dai ni na zawn ning na wu wu di ning na sa bai jawm nawku daw jau lu na atsam mung Karai Kasang kaw na shaman jaw ya rit. Shanhte hpe yu nu hku nga htawng wa da ni, tara agyi ni ntsa hta mung, kaba ai amu hte shaprai kau ya nna, kaji ai amu hte shamat ai zawn nna, pru wa lu na atsam Karai Kasang kaw na shaman jaw ya rit ngu na mung, ja ja ting ting akyu jawm hpyi nga ga ai law. Karai Kasang wa e, hkap na shaman ya rit. Karai Kasang wa e, ya ten hta 2021 ning, February praw 1 ya shani kaw nna, asuya, myen asuya ni, ning rai na ana ni zing gadut la nna, anhte mungdan hpe ning rai ya na ten hta du daw sai hkaw, n ngwi n pyaw rai byin taw nga ai law. Karai Kasang wa e, dai ntsa hta mung Karai Kasang wa e mada mara ra rit. Karai Kasang wa e, ndai hta ning rai na, n ra sharawng ai majaw nkau mi, CDF nga na, galaw taw nga ai dai ni ntsa hta mung shaman ya rit. Karai Kasang wa e, shanhte yaw sa wa ai lam hta kaja kaja sha awng dang lu ai atsam rai shapring shatai ya rit. Karai Kasang wa e, nkau mi asuya magam gun nna, asuya magam gun de tawn kau da ndai, ndai magam gun de shang lawm taw nga ai, Karai Kasang wa e, dai ni ntsa hta mung shaman ya rit. Aten du jang, shanhte magam bungli ni bai lu galaw wa lu na atsam mung Karai Kasang wa e shaman jaw ya rit ngu na mung akyu hpyi nga ga ai. Karai Kasang wa e, grau na ning rai na, anhte mungdan hte ning rai na, n-gun wa hte ning rai na, ana zing gadut la nga shanhte ntsa hta mung shaman ya rit, myit malai lu mu ga ai, galaw shut kau sai nga nna, myit malai lu ai atsam mung Karai Kasang shanhte jaw ja ja ting ting shaman ya rit ngu na mung akyu hpyi nga ga ai. Hkap la na mung shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Karai Kasang wa e, anhte buga hpa up hkang nga ai, hpung a kanu kawa ni, hpung sara ni yawng a ntsa hta mung, htinggaw shagu sa ntsa hta mung, Karai Kasang shaman ya rit. Hpung masha ni 3000 ram nga de ntsa hta, ra shagu hta shanhte lu sha lu na atsam rai, magam bungli ni galaw sa wa hta, yi tu hkau na galaw sa wa hta, ya ten hta yak yak hkak hkak rai taw nga, aten hta ten ntsa hta mung, Karai Kasang wa e lu na sha na, bu na hpun na mung, shaman ya rit ngu na mung akyu hpyi nga ga ai. Karai Kasang wa e, ya ten hta hpyen hprawng hprawng taw nga ai hpung masha ni nga nga ai, sit shawng nna shara shagu hprawng taw nga, dai ni ntsa hta mung Karai Kasang wa e, shanhte ntsa mung lu na sha na, bu na hpun na mung, Karai Kasang gaw shaman jaw ya rit ngu na mung akyu hpyi nga ga ai, hkap la nna shaman ya rit, chyeju jaw ya, Karai Kasang wa e, ya ten hta anhte hpung, anhte buga hpung hta woi awn taw nga ai, KBC sara ni dai ni ntsa hta mung shaman ya rit, shara shagu, shanhte galaw sa wa ai magam bungli ni hta ladat jaw jaw nna loi galaw lu na atsam rai shabyin shatai ya rit ngu na mung akyu hpyi nga ga ai. KBC shingwang, nawng nang, chyum jawng, shara shagu ning rai, Kutkai chyum jawng, Myen mung ting ning rai, galaw taw nga ai sara sara ni ntsa hta mung myit bya myit htum ai sha, n re sha n re, galaw sa wa magam lu, Karai Kasang a hpung shingkang hpe grau grau na shatan shadawng lu ai atsam rai mung, shabyin shatai ya rit ngu na mung, ja ja ting ting akyu jawm hpyi nga ga ai law, hkap la nna shaman ya rit. Karai Kasang wa e, anhte buga hta ya ten hta ramma ni, pa shatan ning nga na, karum kahtau nga na mung galaw nga ma ai, dai ni ntsa hta mung shaman ya rit. Shanhte gaw grau grau na galaw lu na atsam rai mung, shabyin shatai ya rit. Karai Kasang wa e, anhte hta ramma ni law law nga ndai, ndai ramma ni ntsa hta shaman ya rit. Grau grau na shanhte galaw sa wa hta, hkrudu zawn sumnung nna, lapu zawn zai dat rawng ai atsam, shanhte ntsa hta jaw bang ya ni, grau grau hta, mungdan hpe up hkang gwi la lu ai, mungkan hpe up hkang gwi la lu ai ramma ni, ning rai nna shabyin shatai ya rit, ngu na mung, akyu jawm hpyi ya nga ga ai law, hkap la nna shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Karai Kasang wa e, ya ten hta ning rai buga hpung hta machyi makaw rai na nga nga ai, dai ni ntsa hta mung Karai Kasang wa e, grau na mai tsai wa lu ai atsam rai kyu, shani shagu kyu jawm hpyi ya nga ga ai, dai ntsa hta mung Karai Kasang wa e, shaman ya rit, mai tsai wa lu ai atsam shabyin shatai ya rit ngu na mung akyu hpyi nga ga ai. Karai Kasang wa e, dai ni ning rai sa jawm nawku daw jau nga ai kanu kawana ni yawng a ntsa hta mung sumra garen na mung shaman ya rit ngu na akyu hpyi nga ga ai. Dai ni ning rai sa jawm nawku daw jau nga ga, Karai mungga hpe madat hkam la na ga rai nga ga ai. Karai mungga hpe htawn tsun ya na, anhte sara ntsa hta mung shaman ya rit. Anhte hpung masha ni mung hta la na la hkan sa nna, makam sham hta mung kri dung lu hkra, hkan nang hkan sa lu ai atsam mung Karai Kasang gaw na jaw bang ya rit, ngu na mung akyu hpyi nga ga ai. Karai Kasang wa e, dai ni ning rai na akyu hpyi lam ni, n hkum n tsup na re, n ging n dan na re, shaging shadan ya rit, shangang shakang ya rit, dinghku a baw rai nga ai, hpung a baw rai nga ai, dai hkye la hkrang la lu ai Hkristu Yesu mying ningsang gang let akyu ara hpyi ga ai, tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Ngwipyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte sagu ram wa kaba hte anhte lam woi wa, dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan hpajang tawn da nhtawm, ra n rawng ai chyeju hte nang hpe jaw ya wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai shawng myit kaba hte, chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng nang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni ndai mungga ni hpe madat hkam la nga ai hpunau ni langai hte langai ntsa e mung, anhte Betela buga hpung masha ji npan yawng hte a ntsa e mung, dai ngwipyaw simsa kabu gara awng nang shangun ai chyeju, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingrin rau anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga mi ga law.